Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an. Amohet live vanglo, amatsi network memedet, amatsi than thupetlo. Lasi la kimi vangthulo. Si non hetlang, police arideng pen nangkejok, non dak kedo Bohalongsi dolo. Lasi dak vang-et pen Tuliram Ronghang akehai kaningje alam, halaso aphuthaksi neli non asapso ningjeji pu. Tuliram Ronghang kehai rat aphan kapamanghu alamsi ningjedetlo. Non dak ilitum ahokpet alam chethan dak nang ho. Pini Tuliram Ronghang kehai press athengno, mate media athengno alangli kaningje, ke PGR, VGR alongle alam aphuthaksi ningjelemdet. PGR, VGR alongle along ke 10,000 amonit doji, lapen don 2,000 do, laso angbong pen don 800 sose ke lake, upulma puji dak ke ahem cement arlong sangti, mane concrete ahem RCC hem saiselo pusi alangli pulo. Lasi PGR, VGR alongle along ke apor nangji pusi pulo, apor nangji puke ta chinidunlo lapen chedonlo. Seta pini akachesong ke lake PGR, VGR pu alongle aphuthak le pini kachesong kali mati. Pini akachesong ke lake Sarthe Phangcho alanglitum alongle chiri 21 Don Bosco High School adunghet chiri 21 alongle along Paramananda Bhagat lapen komatne atum dolang dak don ni don thom atumsi dak ajir kiding pen alongle abang cherai krimlo, dothiplo. Lasi halaso alongle along pensi hala dak akeche kebe atum aphan terek nangji pusi pini ke kachesong. Sarthe Phangcho alongle ke lake PGR, VGR alongle arlo le kedo kali. Lasi la PGR, VGR lapen la Sarthe Phangcho alongle alam aphuthak ke pangvuivedet nang. CEM Tuliram Ronghang kehai ta laso abang ke pangvuivedet nang, pamanghuhedet nang rat aphan. Lapen la Sarthe Phangcho alongle along pen keche kebe atum aphan Therepo achiklo 7, ma tangte March 7 arni tharleji puke komatlo ningje ke ante? EM Amarsing Tisso kehai le kaningje kali ma? Lapen EM Amarsing Tisso aphan nangli Tuliram Ronghang kehai le ketoi kali ma? Nangli methangsi ningjelo ke ante. Nangli methangsi MLA Dorsing Ronghang kehai lapen EM Amarsing Tisso kehai aphan nangchotoidunlo pusi nangli methangsi ningjeveklo ke ante. Lapen halaso arni amatsi EM Amarsing Tisso kehai amatsi ningjelo. March 7, Therepo achiklo 7 arni ke Sarthe Phangcho alongle along pen keche kebe aphan eviction mate katharle asai klempo puke ningjelo ke halaso arnisi ante. Non amat ta video chelang tha nanglitum. A video ke non Karbi Anglong arat det ta theklong hurlo ke ante. Komatlo ante lam chobai ke ante? Non pini kachesong ke la 10,000 amuluk, 10,000 akeche kebe atum aphan pini penap tharle phluphlu det non, ahem patong phlinphlen noi pule pini kaningje kali ke ante. La Sarthe Phangcho alongle along la don ni don thom amonit aphansi nanglitum jongsi tharle un-e, eviction klem un-e, klem haihe pulo tangte, hala 10,000 amonit aphan ke koson nangtum tharlepo ke ante lake? Koson klempo ke? Lapen Sarthe Phangcho alongle along ke katharle nangji pu alam ke lake pini penap alam kali de lake. Karbi Anglong rat det ta lake chini pame nang. Ha nelitum school, laso Don Bosco School charlibom ahut ta laso alongle phelang alam ke-arjudun longlo. Laso aphi ha Guwahati neli lo charlibom ahut ta, GGKSA along dodunbom ahut ta, halaso ta arjudun longlo, laso alongle alam ke aphuthak Guwahati High Court along lam dak case chedanbom ahut ta. Laso aphi ha Guwahati lo charli tangdet neli, non dak Diphu kachesong aphan kevang ke ha 2016 aningkan pen non ke 2024 anlo. Ningkan nerkep lo dak neli Diphu nangdolok ta. Non anta plengplelang. Pulotangte laso alongle aphuthak alam ke lake ningkan 30 ta kepleng thulo bon. Lapen la a-case kachedan anta Sarthe Phangcho ke hai laplo. Dak circle office alongle kachingsai pule punon. Ha Hamren a-court along kachingsai pule punon. Lapen non aphi si Guwahati High Court along kachingsai ahut anta Guwahati High Court pen lasonsi pulo, Karbi Anglong Autonomous Council angkang labangso arlo kedo-an alongle aphuthak ke lake Karbi Anglong Autonomous Council atum kopima lamrai kipi, hala helo ahokpet, hala helo pusi ningjedaklo kente. Ante kopi apotsi non kacharibom atum, anghoi along kangni atum kopi apotsi Sarthe Phangcho aphan alongle pithekthe-detlo? Chetok phrok nang. EM Amarsing Tisso aphan ta non kali. Chu aphong kangni, chu aphong anghoi along kangni, non aphong abang kali, chu kedamtang aphong kangni ahut ta EM Amarsing Tisso aphan ta laso alam kepu-etlo. Dak pen tharli ning, tharli ning. La Sarthe Phangcho alongle along pen pu. Klem nang, klem nang pusi alangli ningjebomlo. Lapen Tuliram Ronghang kehai non CEM kekhibom, alangli aphan anta pachini-etlo. Klem nang, klem nang pu. Halaso ahut, hala kedamtang anghoi jutkok. Hala jutkok pen non akimi a-election nangklangthu-etlo, nanghaithu-etlo, non ingnithu-etlo, non ta klem-ikthelang. Komantulo klemlang ante lake. Lasi non pini Karbi Anglong arat, la Tuliram Ronghang kehai alam kaningje along kamanghudundedetji aphansi non labangso alamthe neli kaningje. PGR, VGR alongle arlo ke 10,000 do, hala le kaprek. Sarthe Phangcho alongle along ke la edon doni kedo akeche, aron re pen kedo ajirding piklo. Latum aphan ke komantulo tharlipo kente. La edon doni ver aphan ta itum nangchetodun rin nanglang ma? Nanglitum klem-ikthelo ma support la tharli un-elo ma? La edon doni ver aphan ta nanglitum tharli un-e pulo tangte, hala 10,000, 10,000, don 2,000, lapu-an amonit aphan, amuluk aphan nangtum kosonlo ante katharlipo kente. Lahelo don atum, lasi labangso aphuthak nanglitum aphan pachini nangkoklo. Pini Tuliram Ronghang kehai pen nelitum aphan akoi nangkipi, pini jongjung ale aphan tangho, son tangho, pu tangho. Laheihui ke lake ilitum manghudundedet nang. Komatsi lam chobai kaningje ma ke lake, ilitum lake rat det ta theklong hurlo lake. March 7, Therepo, mate Therepo chiklo 7 arni eviction klemji puta EM Amarsing Tisso kehai si ningjeveklo, non ta alam arjan a-video ta lake, non ta chethang phlup jojok theklonglo lake. Lapen Sarthe Phangcho alongle ke lake hala PGR, VGR alongle arlo le kedo kali, labang klardak nang. La hini alam ke lake kaprek kaprek lang lake. La klardak nang. Lasi hala PGR, VGR alongle along pen la tharli thekthe sek sitame, la Sarthe Phangcho alongle along ke la doni don thom ver akeche kedo atum aphan ke tharli thek nang lake. La thekthe pulo tangte council kachari atum det le katherak nang kalilo, ilitum kadokave ta le katherak meme alam lake. La edon doni ver aphan ta itum jongsi chotharli thekthe, chophlung thekthe pulo tangte, ilitum aphan katherak nangpo lake. Lasi ningthelo pini Karbi Anglong rat do-an sitame pini kachesong aphuthak ke klardak pen chinilo, lapen ilitum aphan lam nangchobaidet, kachesong arat aphan nangchobaidet aphuthak ke nangtum ta ning kangthekpo, ning pungthekpo pusi neli ningthelo. Lasi mo lam lun do-an kachingki chethan nang dolang pusitame ilitum chingki ponthu nang, chethan ponthu nang, sitame ahokpet chesong nang. Ahokpet chesong nang lapen pachun nang. Lahelo. Kardom.